Halo guys. Happy weekend. Weekend day. Hai. Hari ini Hongkong diguyur hujan sama petir glugur-glugur ya. Hai Mbak Rotin, hari ini kamu nggak libur ya Mbak Rotin? Lagi apa sekarang? Sekarang tentang sih jumbalan jadi bisa juga. Kita mau cari Mbak. Yo gentere sing dawa ngono ta. Serasa tinggal Gentere rene. iki ono sing go payu ki genter. Mbak Ina ke kono to Mbak Ina. Aku nek kene. Ya ir ketane aku coba ketane. Ngomong lah. Orang main ngomong apa? Orang mau cari makan sekarang mau kuliner. HP ne kudane. Kita mau cari guys. Berdoa supaya tidak hujan. Pas setengah 5. Iki payungnya sitok to? Nurun. Ora jembrek. Wis jale payungan kok tak jembrek. HP-mu ki lho telas. Iki mbae ning omah apa ora aku mbae iki, Mbah? Banyak ya. Iki payungnya kok rusak, guys. Pak ngebel ora penak, nggih berduka cita. Mbak iki balik bensin, Mbak. Biasanya nak bakar ya tempatnya. Guys, hujan terus, guys. Aduh. Coba tekan-tekan karena aku. Nggak bawa payung. Mbak Ina. Mbak Narti. Wow, perut kamu banyak lemak. Jangan pegang perutku, banyak lemak. Itu gak bisa di kamera belakang, Mbak. Bisa pegang kok. Ya wis foto nih. Dibaca di mana? Guys, unboxing tas pouch Ada tali panjang, ada tali pendeknya, guys. Touch ya guys. Bisa diorder guys. Ada dua tali panjang sama tali. Panjang ini pendek, ini yang panjang. Tuh, keren. Dan ada Sertifikat ya. Sertifikat. Ini mah brand coach. Nanti di bandara ketemu Pak Sol ya. made in China. Made in China. Barang kan made in China, guys. Kenapa kamu nggak beli yang di Indonesia itu? Bagus banget dalamnya. Besar ya. Keren kan? Ini buat jalan-jalan ke Jalan-jalan ke matahari Batam. Ini apa? Oh, ada duitnya guys.
Kupon itu mah. Itu kupon kah wes pengawet. Pengawet. Bentar. Oh, Kira air 1 set. ini harganya berapa dolar? 150 dolar doang ternyata. Uang Indo 250-an ya. Murah meriah. Ini ya guys. Oke. Oke, kita kembaliin lagi. Aku nanti diduduk sama Ira. Aku yang hitung-hitung aja cepat. Makku sampai heran. Iya, aneh gini hitung-hitungan cepat. Iya toh. Karena cepat Ini jiwa langsung pakai kabeh. Kita simpel kabeh ben Ini jiwa. ben gede. Mana bayi nama orang dikirim nanggu, mana dikirim ke il Apa sih? foto. Gede loh, Mbak. Terus siji wae. Cerewet iki orang nah. Cerewet guys. Ya, katanya aku gak sabaran ya kata Iya. Mbak. Ya, itu tuh orangnya gak sabaran. Ya itu yang disuruh bilang gak gila. Betul kan? Bukan hanya saya yang bilang ya, tidak hanya saya saja yang bilang. Bagus. Suami sama Mbak Ina juga bilang seperti itu, ya. Ya, aku tutup yang rapi lagi guys. Nanti aku dijitak sama dia. Oke, ini lemboknya. Oh, belakang Belakang. Ngendi? Nah, Jangan begini. Barang yang tak bungkus lagi guys ini ya guys. Seru banget. Ngembalin, unboxing nanti sambil menunggu makanan walking. Apa sih? Eneng wong kamera ya kaya ngono iki. Ini guys, udah aku botin dulu tanganmu. oke ya guys, sambil menunggu makan. Ya, kita Unboxing tas. botin. Ini juga tasnya ini bermerek, bukan bermerek. Ya, taruh situ. Jangan lupa subscribe, like, and comment. See you in the next video. Bye bye.